cualquier detalle la ridiculizará. Que la falda está muy corta, que prefiere un pantalón, que con esa minifalda pensarán que es de lo peor. Que ve muy grande su boca, con ese lápiz labial va de nuevo al tocador y se lo tiene que cambiar. El color de los zapatos no va nada con el top, una blusa más clarita le combinaría mejor. Y las manos no le lucen con uñas al natural.